Ajada sai le claim ta I oke pran mesen angji. I oke pran ke mesen ji phan pute ke pathu hienta eson. Ke pathu ke thek serpen ale kilong atum ili tumalong penangan abang phu bang phiatum nang bat bom tanglo. Nason si national langdeng ke pathu long pen jongsi chipahai dun thek pulote boregang hoi joy ke pen tame ikipiji phan our side. Nason si asamalong nong nam ka che thangklong himadas nayan muni saikiatum setame ke pathu ke thek pensi ale DSP aboreng ang hoi chudeng long lo. Kidamtang chiti ni phai kepen krihinier nian Bihar State Patna long kapadopon ingdeng thom kebra ke thom East Zone Junior Athletics Championship surihini rankoi rahinia long Dipu Athletics Academy pen gold medalist sang pipo khila ingtipi lapen ari sang hotum ke japon lin pen bang ke thom karbiang long ari soi jagatum chepate dunsi medal chepalong dun rinti bang solong Pramod Hakjar javelin throw bronze medal sangmir teron pi 3000 meter race bronze medal lapen Lakshmi bepi atum nong-eh chepalong dunsi karbiang long aphan nong-me ban pilo bangso ingdeng thom kebra ke thom East Zone Junior Athletics Championship surihini rankoi rahini long medalist chepalong dun atum aphan kedamtang chiti ni phai kre player ni Dipu Athletics Academy mate gold medalist sang pipo khila ingtipi lapen ari sang hotum pen bang ke thom atum aphan kangthum karni lapen karchopon Alang litum ben bangso ke pathua longan kapali dun theka pot gold medalist sang pipo khilaing tipi sikaring hi atuma phan kachoro pajir pot li coachman ke miss khilaing tipi apen sikaring hi mo same itum sing honam mem pukhlame tuman practice hard ajanya ani flow mane ke thana joini tisuni du dai lahalom snagera joini tum undunno lapen laan so se angsong ang dengan kapathu dun thujia phan sitame ning ke hang lapen kachisik pon alam the pherang ke thengnu nang pachini dun lagna long National Center of Excellence hadak sai long sport bharti for India adimo ni selection pidal long damtang April long ni selection long dun nakenta lapen ni 7 days ba 1 week ngabon hadak jampo tapi ini ada ansi practice lah, ansi se mana ka body lah, body tu ni kan सब kadang orang buat dengan machine sekarang lo, itu nanti nak mesin dah practice ko lah, tapi ansi meni effort sebagai pun ni timing ke itu kan ansi yang dek non ni dah national junior East Zone sebedalong cara pas meni ansi practice ni national ba international level long sebedal ban kan beripa. Kebang jilangar ni la an su se kang tu yang deng pale dunji aphan lapen karbiang long aphan nong-me ke ban thulong ji aphan bor ipon thu po lapen non owe mi athletic aning ke hangatum hong nang bar pen chepate dunte mesen po puta pukhila ingtipi pen pachini pachua bang ini hang ni bot ma ajar kam mek nai mata mele tum hel bang ke mesen ke nang so tum ka charli pun ajar pun e aga plan me te tum society ta me poi tum society mesen no bate tum state a district mane majat ta me tum I hel bang mesen te ke klem ke dam hanta mesen ji ape non bang ke sport policy bang me ko itum national game no se tum medal wan no pate tum ke sakuri bang matha nang non bang nang klang bom la ja himadas ta me dolo apen non heta me commonwealth game ta me nayan mani ta me alang li ta me non DSP yang hoi sepi pon lo lasi mane klang dak lo lason tak thang sini bitame lason lo lasi kado ben na wang pen la sport pathu pen tame itum fitness mesenji la pen sakuria barsa tame mesen chepalong ipansi kado beta aprang nang se joring nang News report Karbiang Long Live